yaphela imali kaRalph ekhaya sabuyela back to Entluphekweni. Ndibhalelwe ngu-Anonymous uthi mandinibalise le-story sakhe. Uthi mna ekhaya sahlala sibathathu, ndim ngumama nomntasekhaya omncinci. Uthi ihlupheko nje yayidlala ngathi sahlupheka nje kakhulu ekhaya. Kwakunzima nje noba sihlala lisikile, ihlangu zesikolo zigqabhukile, iikawusi zesikolo zigqabhukile, uthi ijezi zine-holes nje apha ezingqinibeni. Kwakunzima, sasiwokha i-distance ende ukuya esikolweni because mama engenayo imali yetransport, engenayo futhi nemali yozithengela iimpahla zesikolo. Uthi but impilo yasekhaya leyo siyi-acceptile, sasingenothini. Uthi ke kwenzekile ngonyaka othile umama lo ahamba etawuni. Uthi hayi ke nyani uyothenga izinto etawuni ke umama, ngoba kaloku ungumuntu oncedisayo ngamanye amaxesha. Ngamanye amaxesha uyahlamba iimpahla zabantu emizini okanye abaxhinele. So ke le mini wayehambile waye etawuni. Uthi hey siyabona umama kade abuye. Uthi sibizwe ngumakhelwane wethu nomntasekhaya lo. Athi bantwana bami kule ndifuna unixelela yona. Uthi siqoma noba yinto la funa usixelela nomakhelwane odikayo. Uthi athi umakhelwane, bantwana benu umama wenu akakho right, usesibhedlele sithetha nje. Uthi siphendeke siqoma umama wenu esibhedlele, uthe mhlawumbi unyelwe high blood or something, noba kwenzeke ntoni. Uthi umakhelwane akathi uzosikhulisa emotweni sihambe ayosibonisa uba umama wethu utheni na. Uthi akasixeleli uba umama wethu kwenzeke ntoni kuye. Uthi apha endleleni asixelele umama wethu wehlelwe yingozi, futhi ke ibhedi kakhulu le nto imehleleyo. Uthi hayi ke nyhani ke sifike esibhedlele. Uthi singamboni immediately umama wethu ngoba kaloku usalungiswa into ezithile zisenziwa ngosikogqirha nani. Uthi sihlale phaa for hours and hours and hours, umakhelwane akashiye athi niyagoduka. Sibe siqomba thina sifuna ugoduka, sifuna ubona umama wethu. Uthi ahambe ke umakhelwane ashiye phaa silele ezitulweni zentsimbi esibhedlele. Uthi silindile sifuna ubona umama wethu uba kwenzeka ntoni ngayo. Uthi exesheni nyhani ke ugqirha aze kuthi asixele umama wethu urayithi uyaphila, but ke ikhona into abemenze yona because ebehlelwe yingozi. Uthi sifuna umama simbone, asifuna ukuxelela, sifuna umbona uba kwenzeke ntoni kuye. Uthi hayi ke nyhani sayisangene ewadini siyokumbona, xa sifikayo akanamelenze umntu imilenze eqhawukile. Abangowe belaa nto besengozini yasikeka imilenze, so oogqirha ke bayiqhawula ke loo milenze leyo ngoba isasebenzi. Uthi ke yaqala apho ke intlupheko yethu ukuba worse and worse because mayinto kaloku umama akasakwazi uhlamba iwashing, akasakwazi ukuya emizini ayoncedisa. Ngoku into ijonge kumna mntana omdala, by mind you ndina-17 years old at that time. Uthi hayi ke saphindela ekhaya ke exesheni nomntasekhaya nomama ke waye wabuya ke endlini. Uthi yaqhubeka impilo but ke ngoku iqhubeka singenakutya. Uthi saqala ke seba ngamasela ke ngoku, ndandikwazi ukuya emzini mna ndifike ndikhe ikhaphetshu esegadini ndihambe ndiyopheka ekhaya. Uthi sasingamasela sasisiba ube emzini uhambe uyodlala, uyazazi uba ufuna uba because uyaba ukowenu ulambile. Uthi indlala enamanyala, ihlobo elandilisela ngalo at that time. Uthi kumama uyabhalisa ke imali kaRalph because akanamelenze. Uthi hayi ke salinda ke silinde ngentlupheko ukuze le mali ifike. Uthi hayi ke nyhani yade yaphuma imali kamama. Uthi hayi ke kusukela ngoko wayenetshomi everywhere umama, abantu beyomthanda elalini behamba kuye. Uthi ye andiyazi into yayipha. Uthi umama wayengaseli but abantu abaselayo bathengile utywala. Uthi mna intliziyo yam yayibuhlungu because ndiyaba le nto bisithi abahluphekayo all this time ngekho mntu usixhasayo. Uthi xa ndimcebisa umama ndithi mama hlukana naba bantu, ibe ngathi ndiyamlawula andithuki, ibe ngathi ndiyamlawula. Uthi bayityile abantu baselaleni imali kamama, ndifuna uxoka andimane nomama ebesikha uthandwa ngaba bantu na. Uthi abantu bayitya imali. Uthi umama wayenemoto, laa nto truck yesanti apha elalini, eneemoto ezintathu zesitayiloni. Isitayiloni ke yilaa moto izulayo elalini from etown to ezilalini. Uthi enesitayiloni. Uthi hayi ke ingena ke imali, ngokunjalo nje ingena imali. Uthi anazange bakwenzeke ntoni but iimoto zontathu oodrayiva bazo bathetha izitori ezinye nje. Imoto enye yabiwa, enye imoto wathi driver imoshakele, enye imoto yaba sengozini yemoto, sorry yasengozini yemoto. So ke umama ke akazilungisa ke ezi moto, yacaba into yazo akayikhathalelanga because ibingengumntu wazi imoto ngoma siqaleni. Uthi mna ndiyakrokrela uba abantu babexoka ezi moto befuna uzithathela kubo because baye bathi bazozilungisa, into yabo nje yaphelela kanjalo, zabekho umntu uthetha nto ngemoto after that. Uthi saqhubeka satya ngemali yetrakhi ke nale mali eshiyekileyo. Uthi mayinje yakho mali ingenayo. Uthi itrakhi ke yona yavele yawathi hayi itrakhi ayisasebenzi, idinga iipatsi ezithile endasifumaneke apha. Wacaba umama le trakhi uyayithengisela umntu olapha elalini. Washiyeka ke loo mali yetrakhi, satya le mali yetrakhi, satya nale mali eshiyekileyo. Uthi iqhubekile mali le nto imali isetyenziswa kakuhle itungu lo mama ndimzalayo but andikwazi ukumlawula because akafuni ukundimamela, unezitshomi zakhe ndingazaziyo uba zithe gqaphi out of the blue. Uthi umama i-wheelchair yakhe wayeqhutywa isiwe kule ndawo afuna ukuyisa kuyo ene-friends.
uthi hayi ke sana yenzekile ke loo nto, uthi ngeminazana ithile esibuya esikolweni nomntasekhaya sifike sihlale just like normal endlini, umama akekho. Hayi ke nyani sifike sipheke sihlale. Uthi phaya late umama wabuya, ekubuyeni kwakubuye nezitshomi zakhe. Uthi hayi ke wonke umuntu lapha endlini, uthi basela balala. Uthi exesheni mani ndiyava kukho into enukayo kusesilele, kukho into enuka ukutsha. Uthi nqoma ndifuna ukujonga into enuka ukutsha. Uthi aphume, xa ke phumayo eyojonga, hayibo kuyatsha kwenye iroom, kuyatsha. Hayibo amangalo uba ngumlilo othi gqiphi lo, uthi kuyatsha. Uthi xa kebhulayo ke uthi wakhwaza ke uba kuyatsha, kwavuka wonke umuntu ezobhula ke ezobhula. Uthi mind you ekhaya sasesirenovathile, yonke into irayithi, izindlu zirayithi, sesiphila impilo yobuntofontofo. Uthi umlilo sasiwubhula utake phaa, siwubhule utake phaa. Uthi wayenguvutha lo mlilo lo, wayengengomlilo normal because asanoba waqala njani noba kwathini. Uthi saphumela ngaphandle sayebukela indlu yaphela yatsha yonke yamaphantsi. Kwakusekugcwele ke abahlali ngokusekubuka sisithiwa hayi nguvutha lona, bebemonela kaloku ababhiliva ngokuphila le mpilo ayiphilayo nguvutha. Uthi abahlali besitsho. Uthi nendimangala is that kwashiyeka ikhawutshi eyi-1 engatshanga, neskipa sam sesikolo neshirt. Uthi ezoke izinto ziphantsi, uthi ezo bezi-inside the house but asitshanga. Uthi wonke umntu wayekhona uba ukhona umntu nommoneleyo wamfakela uvutha. Uthi heyi yaba ngathi intlupheko iyabuya again because kaloku umama seyityile imali, ezimoto bezingenisa imali aziseko, nezitrakhi. Into yakhe nje uthi nabantu babeboleka imali mosekhaya bangayibuyisi. Uthi into yayo nje le mali yavele yazifanele esinye isimnyama nje. Uthi emveni koba ke ngoku imali indlu iphelile, umama ke wakha uronta ecaleni. Abaronta abahle bangoku ke not abadala. Wakho uronta omhle pha ecaleni. Uthi sahlala kuloo ronta, uthi but imali iphelile because le sigqibo kwakha ngayo. Ndithi sishelwe thina ngumzi, uthi le sigqibo kwakha ngayo imali iphelile. Uthi ake sahlala kulaa ndlu, umama wameneza ethile wachaza uba yena imali akasenayo ngoku iphelile. Uthi phofu ndabona ngeetshomi, iitshomi zazimana ziphela apha ekhaya sengathi ngoku siyasifumana isipeyisi sethu abantu abaseko, kanti olalonga imali iphelile. Uthi yaphela imali kanjalo kamama kaRafu. Uthi mind you umama kaNamlenze uphelelwe yimali kaRafu, sesiphila ngepeyi ngoku. Uthi phofu awunotsho uba impilo sasiphila impilo ye-luxurious ngayona ndlela. Uthi imali kaRafu ananoba yesiphathele isimnyama or bokusenzeka ntoni ebomini bethu. Uthi but ke baye bava nabo ngomntu othile apha elalini osisangoma uba okay bafakelwe nguvutha ngumntu walapha elalini unamona ngempilo ebebeyiphila. So baluza everything kanjalo. Uthi kungoku awunotsho uba umama uyinamali kaRafu, uthi siphelelwe yiyo yonke into ungathi sibuyele ekuqaleni. If you have something to kanje and ufuna ukuva more of these stories, make sure you subscribe to this channel. Make sure this video you give a thumbs up and comment, so that every time I post a story on this page you get to see them. Bye.